देखो, देखो, इतना सारा केला है ये। ये सब के सब मैं खाऊंगी। ये देखो, इधर भी है। Dakoto chai de mano? Tamo? O thalik rok kwbangma. Nwng rang rwani ta. Chai de mano bebak no. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Norok khe uanajak tong khna aswk thalik kwbangma ang chabainai hinwi. Ang chabaiya obo, ang chabaiya. Ang phone o se chai phunuknai nokno do, se chabai hinwi. Tabuk ya, taisa mungra thung. Kobono chanai ang. Obo ani panta no. Omorok khe tabuk bagwi se rwi bainai, bachwi songno, bachwi mangnwi tongmani, bongno rwinai ta. Abo thalik paibainai, paibainai ro. Ko kwbangma. Ha ha. Khe thalik rwi baigranai bachwi songno. Beraina phaio nini nogo. Arak diye thalik phone asa. Khe tabuk khe ang bachwi song nokni phaikha thalik rok rwui. Tabuk mai chanai. Tini sapungwi ang waisa se mai chakho hostel o chwrai rok bai. Mai bo khoikha tabuk mai chanai. Oro mai khurui nakha basmati rice. Oro abwtwi baja tei dal. Aswkno tini mamui songliya ang. Tini ekdom video rok khai manliya, busy tongwi nai. Ekdom samung pailaiya. Hostel o thangjaknai bwsarokni rok wngkha ba video khailiya, upload bo khlai manliya. Hinkhe o video no norok nugwi manai khwna. Tini rwi manliya, ekdom try khainai sukha ang. Mai chaganai to, hinkhe tini bagwi aswkno jotono no hor kaham. Tata, bye bye.